Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Helo a chroeso I mewn i'r gôl a chroeso hefyd I gobeithio Bencampwriaeth Penigamp I Wrecsam wrth I ni gyrraedd Bencampwriaeth am y tro cyntaf mewn 43 o flynyddoedd. Felly lot o bethau i'w trafod. Wythnos yma mae pethau wedi dechrau dod yn fwy real rhywsut. Da ni wedi gweld y gemau. Gêm gyntaf tymor oddi cartre yn Southampton, oedd yn yr uwch gyngred llynedd ac yn dîm sydd wedi dod â lot o chwaraewyr da iawn drwad a lot o hanes gennyn nhw. Be oeddet ti'n meddwl am y gemau yna, Ifor? Ie, mae'n dweud, waw, da ni wedi cyrraedd yn dod, ti'n edrych yn ôl 10 mlynedd llai na hynny, oedden ni'n chwarae Dover a Guiseley hi a rhyw dimau felly, a rwan ti'n chwarae West Brom a Southampton. Southampton yn yr uwch gyngred llynedd, West Brom dîm hanesyddol. Da ni roi chwarae o blaen mewn gêm gyngrau, so mae'r cyffro yna, ond mae'r her yn amlwg hefyd, dwi'n meddwl. Ydy, dwi'n meddwl mae o'n ffocysu a ti'n edrych ar y tîm yna, ti'n sylweddoli. Dwi'n meddwl mae Wrecsam ydy'r unig dîm sydd rioed wedi chwarae ar y lefel ucha yn y gyngrair. Cwpl o dîmau heb chwarae yn yr uwch gyngrair, ond y mwyafrif lletol wedi, a lot o nhw wedi chwarae yn ddiweddar. Unrhyw gemau ti'n edrych ymlaen at nhw'n arbennig Arwel? Pob un, really. Nes i weld y fixture list, nes i just chwerthin, achos mae mor ffynnu safon y tîmau sgen ti'n neud, oedd y Middlesbrough, Stoke, Derby, Norwich, Leicester, mae'n anhygoel. Ti'n sbiodd ar y fixtures llynedd, ambell I dîm, wel, gyfarwydd ni gyd, ond gyda pedigree am hynny. A beth sy'n rhyfedd ydy, mae'r corwynt ne o profiad y fans away yn ddiweddar yn parhau yn dydy. Dyn ni'n cael set newydd o fixtures away am y tymor. Dyn ni wedi cael ei gwahanol ers 3 tymor. Ffantastig. Ond, hwn di'r cam mwyaf fyny sy'n ni'n dweud ers tro byd a mi fydd hi'n mor unpredictable y lig a fydd yna'r un gêm hawdd a mae hynna really yn wir lenni lle llynedd. Wel, o'n am gêm hawdd llynedd chwaith, ond fydd, dwi'n eisiau gweld cwpl o jokes o felly bod ni ddim yn mynd I gael pwynt nes ar ôl dolyg a dwi'n gwybod, neu adlu bobl eraill siarad felly. Mae'n rhaid fi ddweud, dwi'n cofio mynd I gêm Bolton dechrau tymor diwetha, a fe Ifor, ac oedd ti yna, ti mewn cae mawr, cae wedi bod yn rhywch gyngrair ac ti'n teimlo, da ni ar lefel wahanol rwan, ond bydd bob un gêm fel eto mor nesaf bydd. Yr unig beth falle y gronyn o obaith sydd gen ni ydy, tîmau nathon ni gael y mwyaf drwbl yn erbyn oedd Caer Grounds a tîmau fel mae tîmau ti ar gwylod Bristol Rovers a nathon ni wneud yn eitha da yn erbyn tîmau fel Bolton a Charlton a'r rhain. Felly mae yna obaith, ond mae bob gêm yn mynd I fod yn frwydr go iawn yn dydy. Gêm erbyn Abertawe ar dysadwn cyndolig yn Abertawe. Dwi'n siŵr fod hwnna'n drip da I cochion de Cymru. Unrhyw gemau eraill yn arbennig ti'n edrych ymlaen at nhw Ifor? Gêm gyntaf tymor, dwi'n meddwl. Mae'r ddwy gêm gyntaf yn rhoi da. Dydyn. Millwall, bosib. Dyn ni wedi chwarae nhw ar sbel. Fel oedd Arwel yn dweud, mae gymaint o dîm a gymaint o ddewis. Dyn ni'n cael sbwylio lle. Wedi arfer byw ar friwsion a wedyn ti'n cael ledd rwan. Mae'n gret. Ydy, a mae werth deud Arwel yn deud, lle gawn ni gobeithio gael pwynt cyndolig a pethau, ond mae o'n gyngrair mor gystadleuol yn dydy. Oedd y gwahaniaeth rhwng y tîm yn mynd I lawr a'r tîm yn mynd I gemau ail gyfle yn 19 pwynt. So
felly, so os ti'n cael pwynt y gêm, ti'n mynd i fynd i lawr, os ti'n cael pwynt y hanner y gêm, ti'n mynd i fod yn y gemau ail gyfle. Felly mae'n anodd iawn gwybod sut mae tîm fel Wrecsam yn mynd i wneud, achos mae'r canol yna mor brysur. Felly mae rhaid ti anelu i fod yn gyfforddus yn y canol, a mae hynny'n golygu fedri di fod yn y gemau ail chwarae, ond os wyt ti ddim yn gyfforddus yn y canol, ti mewn brwydr yn dwyt. A to, oedd Abertawe a Gaerdydd yn eitha agos at ei gilydd yn doedd yna wedyn yn y mis a hanner ol yna, oedd Abertawe yn to, ddim yn bell o'r gemau ail chwarae a Caerdydd ar wylod yr adran. Felly mae'r dechrau yna yn mynd i fod yn bwysig. Felly, a mae'r gemau mawr yna, mae'r pwysau mynd i fod ymlaen o'r gêm gyntaf. So mae yna lot o straeon wedi bod yn yr ha. Be sydd wedi tynnu dy sylw di efo'r? Dwi'n meddwl mae prif beth ydy Mullin yn mynd, dwi'n meddwl. Mae o'n a pawb yn disgwyl, ond mae dal yn sioc bod wedi mynd. Mae'n mynd i Wigan yn dydy, ac eitha groeso yn fanna. Mae'r argraff dwi'n gael, mae'n mynd i drio profi hun yn Wigan mwyn dod yn ôl, sy'n gret. Ydy'r un chwaraewyr oedd o 2 flynedd yn ôl, 2 flynedd a hanner yn ôl, dwi'n gwybod. Oedden ni, dwi'n meddwl, trion ni'n meddwl bod o'n heiddi lle yng Ngharfan Cymru ar un adeg, a dio ddim ar y lefel yna bellach. Ydy hynny o'r oed, neu anafiadau, neu diffyg ymarfer cyn dechrau'r tymor, dwi'n gwybod. Ond dim un o'n dda iddo, a jyst diolch. Bod yn diolch ni wedi cael gymaint ganddo fo, rili. Mae'n arwr i'r clwb yn dydy. Bach yn dris mae'r peth ola nath oedd methu'r cic o'r smot yna yn erbyn Peterborough, oedd o'n gwneud yn iawn am hynny. A falle oedd y berthynas rhwng Wal Park i disuro, oedd o'n siomedig na chafodd o mynd ar y fainc yn y gêm ola na'n Lincoln hefyd, ond mae wedi gwneud y syna iawn mwyn cael dod yn ôl, felly mae hynny'n bach o obaith, ond diolch yn fawr. Dy'r unig beth wedi dweud, really. Ydy, dwi'n meddwl mae yna sawl un o'r rhai sydd ddim yn cefnogwyr mwyaf i Phil Parkinson wedi eto di defnyddio hwn fel chydig bach o reswm i bigo ar Parkinson. Wyt ti'n meddwl fod yna unrhyw degwch yn hynny, Arwel? Na, ydy nhw'n rhoi owns o fai ar y Phil Parkinson, sbio beth mae'n di wneud yn de. Nath o wneud y newidiadau iawn ar yr amser iawn, am y rhesymau iawn, a nath o dalu ar ei ganfed efo rynnyn ne. Sam Smith, iawn, jury's out efo Jay Rodriguez, ond ddethon ni orffen yn ail. Edri ddim dadle hefo y canlyniadau yna ar yr amser lle oedd rhaid yn ei ennill ac oedden nhw'n gemau anodd, felly dwi'n meddwl mae Paki wneud i job a mae'n andros o dda am beidio gwrando ar syniad yn dydy a peidio bod yn sentimental. Mae hwnna'n gryfder mawr yna fo. A iawn, so ti wrth y fod yn gweld Melyn ar ei orau eto, yn sgorio 30 gol tymor, ond dio ddim wedi ydyn ni, a fel y ddifod yn dweud, diolch. Mae gen pob chwaraewr i lefel mewn ffordd, a falle dyna di lefel Melyn, de. Ti'n jyst yn dweud, diolch yn fawr, briliant, atgofion, ymlaen i season nesaf, de. Ie, mae rhaid i ni ddeud, 3 gol mewn 8 gêm ar 20 gafodd o'r llynedd. Wedi cael anafiadau cas ydw, felly dio ddim wedi cael dechrau tymor i gael ei hun yn ffit, ond mewn ffordd, dydy o ddim wedi sgorio goliau yn nghyngrau'r un o blaen, a ddim wedi chwarae yn y Bencampwriaeth, felly dwi'n meddwl bod mynd i gyngrau'r un, os dwi'n dechrau sgorio goliau, y newyddion da ydy yn ôl y sôn, mae'n gallu dod yn ôl y mis Ionawr os di Wrecsam eisiau fo, a hefyd does gen Wigan ddim yr hawl i brynio ar ddiwedd y tymor chwaith, felly mae yna gyfle mawr iddo fo ddod yn ôl i'r cae ras, ond i raddau mae o'n well bod o'n cael ei ffitrwydd a i allu i sgorio yn ôl yn Wigan, achos dwi'n meddwl oherwydd y rheswm edrych ni sôn yn gynt, da ni'n mynd i allu rhoi amser i bobl yn y Bencampwriaeth, achos mae bob gêm yn mynd i fod yn frwydr go iawn. Felly
Mae'n debyg mae'r penderfyniad iawn i bawb a fydd. Ac yn ôl y sôn, oedd Parkinson wedi rhoi y cynnig iddo fo aros yn Wrecsam a chwarae mi le, neu chwarae, mynd i rolau lle oedd o'n mynd i chwarae bob wythnos ac o'n Mullin wedi penderfynu mynd i rolau i chwarae bob wythnos. Felly, dwi'n yn siŵr faint o wirionedd sydd â fod y ddau wedi dysgu'n allan, ond dwi'n meddwl fod mae'r ystadegau yn deud pam oedd Mullin ddim yn chwarae ac oedd yr un peth wir efo Oli Palmer achos yn y mis Ionawr yna lle oedd y ddau yn chwarae yn y blaen oedden ni ddim yn ennill gemau felly oedd y newidiadau ddoth i fewn yn mis Chwefror wedi newid siap y tymor. Rai fi ddeu hefyd, o'n i'n falle'n hyn o mwy trist i weld Stephen Fletcher yn mynd achos o'n i'n meddwl fod yn dal yn gallu cynnig rhywbeth yn dod oddi ar y faic achos mae hwnna'n sgil sydd yn anodd i'w gael ddod ymlaen efo 20 munud i fynd a gallu troi y gêm. A dwi'n meddwl fysa fod dal di bod yn gallu gwneud hynny yn Bencampwriaeth achos doedd ei gêm o ddim yn dibynnu ar gyflymder a oedd o'n awyddus i aros, ond eto, fel i Paul Mullin, mae o yn arwr i'r clwb a fyddwn ni'n cofio fo am byth a mae'n cael ni allan o'r Gyngor Cenedlaethol yn arbennig. Ond eto i fi, mae Stephen Fletcher yn arwr hefyd, felly diolch yn fawr iddo fo. A Mark Howard, Anthony Ford, James Jones, maen nhw gyd i chwarae'r rhan yn do. Hefyd, oedd yn dipyn o sôn am y chwaraewyr yma ar gyfres Welcome to Wrecsam, newydd orffen wythnos yma ar raglen arbennig o dda, fyswn i'n deud. Beth y deimlad ydy am y gyfres yma, Ifor? Oedd hi'n gret, ond oedd y ddwy benod gyntaf bach yn, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod, lot o padding yn nhw, dwi'n meddwl, lot o ganolbwyntio'r busnes yn y dre, lot o ailadrodd. Ond ers hynny, dwi'n meddwl bod wedi canolbwyntio lot o bethau ar y cae a wedi cael yr ongl human interest just yn iawn. A wedyn, fel ti dweud, y rhaglen nos neithiwr, wel, neithiwr yn siwlio fo, oedd o'n arbennig, just yn dal y cyffro, yn dal yr emosiwn. Oedd o'n just yn dyledu arbennig o'n i'n meddwl hwnna. Mae rai fi gyfadde nes i golli deigryn pan nes i weld o ar y diwedd. Achos oedd o'n emosiynol yn doedd, oedd gen ti. O rhai bobl yn dweud, dwi'n meddwl fod Rob wedi gwneud yr anerchiad na cyn y gêm Blackpool. Ac os ti'n edrych ar y rhaglen, mae o'n dweud 2 gêm cyn dyrchafiad. Felly mae o'n deud yn glir, ond mae o'n swnio fel fod wedi dweud o'n just cyn y gêm Charlton. Ond mae just y clipiau na o'r chwaraewyr fel hogiau 10 oed yn chwarae a wedi gweld nhw ar y diwrnod. Oedd o'n un o'r rhaglenni gorau yn y gyfres, fyswn i'n dweud, fatha yn y bedair gyfres i fod yn onest. Beth ati feddwl Arwel? Cytuno efo ti efo y rhaglen ol yn y gyfres oedd hi yn arbennig. Just o ran edrych ar y peth, camu allan a edrych ar y peth, mae'n ddiddorol gweld faint o goesau sgen i fel cyfres o ran y tymhorau sydd i ddod. Oedd yr gyfres gyntaf'n 19 rhaglen, oedd yr ail gyfres yn 15 rhaglen, a maen nhw fatha bod nhw wedi ffeindio nis wan efo'r gyfres 8 rhaglen yma, ac fel ti'n dweud, canolbwyntio mwy ar y tymor rili, a cael y straeon human interest, mae rhaid ti gael hunain iawn hefyd. O'n i'n bothered gefo'r stori Humphrey Carr, rhedeg y marathon, really, oedd o'n dyledu briliant, o'n i'n teimlo beth fynnag. Mae'n weld yn andros o fo iawn, ond o'n nhw wedi stretchio hwnna bach gormod, o'n i'n meddwl, dros y gyfres. Ac o'n i bai bod na wbeth monumental yn digwydd yn y tymor, hynny ydy, da ni'n cael dyrchafiad neu bod ni'n mynd lawr. Dwi'n stricro i weld sut fysa hi'n dal dychymyg efo cyfres. Does yna gyfres arall, wel, mae yna gyfres arall tymor nesaf, a da ni'n gorffen yn ddegfed, a ti'n canolbwyntio ar y peldroed yn unig am 8 rhaglen. Ti'n mynd i gael diweddglo fel yna gwyd, ti'n mynd i gael rhaglen ola yn crisialu tymor efo'r emosiwn na, achos wrach fyddwn ni'n cael 1-1 yn Stoke a neu Coventry di'r gêm ola, a dyna fo, mae'r tymor drosodd 10 gêm yn dol. So, dwi'n gwybod faint mwy o'r narratif ne, working class town, we doing it for the town. Os wedi glywed unwaith, ti wedi glywed y ganwaith no, so dwi'n meddwl bod eisiau
beth bach yn ffres, dwi'n meddwl. I ddechrau, oedd y cyfresu, dwi'n gyfres gyntaf, oedd y rhaglenni dim ond twtch dros 20 munud oedden nhw. Felly, o ran hyd y teledu y rhaglenni, maen nhw rhywbeth yn debyg, so di'r gyfres ddim wedi mynd lot yn fyrach, jyst fod nhw'n rhaglenni 20 munud, 45 munud. Ond dwi'n meddwl, be mae hynny wedi galluogi nhw'n wneud ydy rhoi dipyn o bob dim yn y rhaglenni, so dwi'n meddwl fyna fwy o gysondeb, oedd ti'n cael mwy o fyny a lawr yn y cyfresu cyntaf, lle oedden nhw'n canolbwyntio ar un stori. Rwan ti'n cael dipyn o peldroed, dipyn o'r human interest a pethau felly. Fydd flwyddyn nesaf ddiddorol, ond oedd ddiddorol hefyd, oedd rhywun wedi gofyn cwestiwn tebyg i Humphrey Carr, ac oedd o'n dweud, o ran y gyfres, y peth gorau ydy fod ni'n mewn peryg o fynd i lawr, neu hyn oed yn mynd i lawr. Dyna beth sy'n mynd i wneud y teledu fwy diddorol. Felly, mae natur y gyngrair, da ni'n mynd i fod yn agos i rhywbeth, achos does ddim lot o wahaniaeth rhwng y top a'r gwylod, fel ni'n dweud, y blaen mewn 2 dim ar y top. Felly, dwi'n siŵr na nhw ffeindio rhywbeth, ond dwi'n meddwl, oedd y ddwy rhaglen gyntaf chydig bach yn arand oedd yna. Dwi'n meddwl falle gormod o, fysa un busnes lleol yn ddigon o cael 2 neu 3 yn gweithio pethau, ond erbyn y rhaglen ola. A hefyd, wrth gwrs, o gweld Paul Mullin a Ollie Palmer yn sôn am pa mor anodd oedden nhw'n ffeindio chwarae yn y tîm. Felly, o yna elfennau diddorol. A swn i'n dweud, y rhaglen orau dwi'n gofio o'r gyfres ydy pam gollon ni i Grimsby. Felly, mae'r rhaglenni pam da ni'n colli gemau yn rhaglenni diddorol. Mae yna ddrama yn hynny hefyd. Felly, ti'n gwybod, be fysa tymor llwyddiannus i Wrecsam? Wel, fyswn i'n dweud 40 achos yr uchaf da ni rioed i bod yn ein hanes ni ydy 15fed yn y Bencampwriaeth. Felly, ti'n gallu rhoi spin ar unrhyw fath o gemau. Mae hefyd, mae gen nhw dipyn o ddiwedd tymor diwetha o ddim yn y rhaglen yma. O gen ti Trippy Lincoln, o gen ti tîm y merched, athyn ni'n dwy for i weld ffeinal Cwpan Cymru y merched yng Nghas Newydd. So, dwi ddim yn gweld nhw'n cael problem llenwi'r gyfres yna, ond be wyt ti eisiau gweld wedyn ydy bod nhw yn gallu edrych i symud ymlaen eto ynde. Dyma ni, da ni wedi goroesi yn y gyngrair yma, ond flwyddyn nesaf, da ni'n mynd amdani. Dwi'n meddwl mae yna le am un cyfres, ond os ti'n cael 3-4 tymor yn ganol y Bencampwriaeth, sydd yn llwyddiannus i'r tîm peldroed, falle di o ddim mynd i fod mor llwyddiannus i'r gyfres. Falle fydden nhw'n canolbwyntio lot ar y stand newydd am gyfres gyfan. Ie, wel, mae hynny, mae yna stand newydd ar ei ffordd. Dwi'n gwybod, ond dwi wedi bod yn gwylio fideos o gwair yn tyfu yn llythrenol dros yr wythnosau diwetha, achos da ni'n gweld y cae newydd yn cael ei ddatblygu. So mae yna bethau fel yna, does, achos mewn ffordd mae hynny yr un mor bwysig i ddyfodol y clwb. Felly mae yna elfennau fel falle cael cae ymarfer, pethau felly. Felly mae yna potensial i wneud mwy o bethau, falle reolwr newydd y tîm y merched yn bydd. Felly mae yna elfennau eraill fedrwn nhw'n wneud. Ond mae'r drama o gael 3 dyrchafiad yn olynol yn anhygoel yn dydi, a mae o wedi bendant wedi bod o fydd mawr i'r gyfres. Hefyd, dwi'n yn gwybod os ddechrau chi weld, ond mae yna bob math o straeon wedi bod trwy'r had o hyd yn hyn. A'r un fath o mwyaf gwallgo oedden ni'n gweld oedd heddiw sôn fod Jeff Bezos isio roed arian i fewn i'r clwb. Dwi'n meddwl fod hwn yn dod o dan clickbait, achos wrth gwrs mae'n bron yn fenist i fod yn bob man hefyd. Da chi'n meddwl fod yna unrhyw synwyr, ond mae yna sôn fod Rob Ryan yn edrych am fuddsodwyr ychwanegol. Da chi'n meddwl fod hynny'n bosib o ddigwydd? Mae'n dibynnu ar ei prenup, dwi'n meddwl. Be fydd y small print yn dweud yn hwnna.
Na, mae yn odd, ond dyna'r math arian ti angen i fynd y bellach, dwi'n meddwl, yn anffodus, ynddo? Dwi'n meddwl na ni'n dda iawn i gadw'n pennau i'ch ben y dŵr leni heb fwy o arian, dod i mewn. Dwi'n meddwl, da ni'n creu arian y dydyn, felly mae gennym ni gyfle da, ond pam ti yn edrych ar y chwaraewyr sydd gen y tîm eraill, da ni'n dechrau efo o bwynt dipyn is, dwi'n meddwl. Ond nath y tîm oedd wrth i fyny llynedd yn oce yn dod, dwi'n meddwl. Do, felly, Yn mae diwedd. gennym ni gyfle i aros i fyny efo'r tîm yma fatha hanner, y bysa, ond sa ti'n gobeithio fod ni'n mynd i gryfhau, a wedyn pwy a wyr yma'n dibynnu faint da ni'n cryfhau. Unrhyw enw wedi tynnu dy sylw di? Mae Ryan Hardy wedi cyrraedd yn swyddogol o Plymouth. Ydy hwnna'n chwaraewr sydd yn gwneud ti deimlo'n gyffrous, Arwel? Ydy, dwi'n meddwl bod yn just o weld ymateb fans neu y cwbl comments gan fans Plymouth, maen nhw'n meld dipyn ohono fo. Dyn nhw'n eisiau gweld yn mynd. Dwi'n cymryd lle fatha Fletcher fydd o math yna chwaraewyr tal, ia, sort of, sgorio dipyn o gols. Fel tial, o'n i'n, ia, gytid bod Fletcher yn mynd, yng nghalon ni yn deud bod fi eisiau ddo aros yn ymhen i'n deud hefyd, probably y penderfyniad iawn, mor anodd ag ydi o'i ddeud. Ond ie, a wedyn Danny Ward ar y llall wrth yma, so fo'n un number 2 iawn. O'n i bai bod Conco yn cael ei anafu, dwi'n yn gweld o'n chwarae llawer o gemau. Dwi'n yn gwybod lle sy'n ma'n gadael o ran Cymru chwaith. Ond fysa fo'n gyffeiliad, dwi'n meddwl, fysa fo'n well na Burton's gyda ni barod, ie. So, sy'n ni'n croesawu Danny Ward fel number 2, dwi'n meddwl. So gallu camu fewn, profiad ar y lefel yma, dim problem. Ddiddorol, nes i ofyn iddo fo 2 flynedd yn ôl cyn y gêm Notts County, o pryd ti'n mynd i ddod yn ôl i Wrecsam Dani, a nath o chwerthin yn ddilornus arna i. Erbyn hyn, dwi'n teimlo, fysa fo'n lwcus i gael dod i Wrecsam, falle. Ond... Sori Al, o'n i jyst wedi dweud, mae'r AFCON dydy, a falle fydd Yn union. Sori. Dyna'r un o beth i fynd i ddeud. So, mae'na gwpl o ffactorau. Mae'r ffaith fod yna bosibilrwydd i ni golli y Cwanco am fus. Ac wrth gwrs gafodd Callum Burton anafeidd y cas llynedd hefyd yn do. Felly ti angen 3 gol geidwad yn benders nath ni ddefnyddio 3 llynedd yn do. A mae Danny Ward heb amheuaeth yn well na Mark Howard. Felly mae yna lot i ddeud am i gael o fewn. Ond mae o'n odd hefyd, dydy, da ni'n edrych ar chwaraewyr rhyngwladol Cymru i ddod i ymwneud efo Wrecsam, achos chwaraewyr Bencampwriaeth ydy sawl un ohonyn nhw'n dewyd yn am y tro cynta ers degawdau, da ni'n meddwl am chwaraewyr Cymru a Wrecsam yn yr un peth, a mae'n odd cymharu, mae Danny Ward i chwarae 44 o gemau i Gymru, a da ni yma'n sôn am falle bydd o'n ail i o Cwanco, felly mae'n sefyllfa ddiddorol. Be ti fel am hynny efo'r? Mae'n ddiddorol, mae'n ddadl o mae gen Danny Ward brofiad, ond mae rhan fwy o'i brofiad o di eistedd ar y fainc. Mae o di chwarae 100 o gemau cyngrair, a mae Burton a Conco di chwarae mwy na hynny. Felly, mae'n ffordd ddrud iawn, dwi'n meddwl. Os ni'n dychmygu bod mynd i fod ar gyflog da, dwi'n meddwl mae'n ffordd ddrud iawn gael trydydd gol geidwad. A fel y Arwel yn dweud, dwi'n gwybod sut mae'n helpu Danny Ward o ran Cymru. Dweud bod Cymru mynd i gwpan y byd. A fydd o heb chwarae, mae'n debyg iawn o beidio cael chwarae lot o gemau. Mae'n odd ar sawl lefel i fi. Ydy, fel cefnogwr Cymru, dwi ddim yn meddwl fod o'n symudiad da. I Wrecsam, dwi'n meddwl, mae o'n rhywun sydd yn mynd i roi cystadleuaeth i y Cwanco a Burton, dydy mae'r un lefel, ddim o'r reidrwydd yn uwch. Ond be mae o wedi brofi yn gyffredinol ydy mae o'n gallu bod ar y fainc a dod i fewn a gwneud job yn dydy. Felly, a falle mae rhywun fel awt isio, a fod o di arfer bod mewn carfan a mae'n dod â yr agwedd o fod yn rhan o garfan Bencampwriaeth yr uwch gyngrair. Dwi'n yn siŵr am hynny, achos y 2 gêm nath o chwarae Leicester llynedd, gath o hyn lle, 2 gêm chwarae dda, so... Do, gafodd y dymor... Cyn hynny, mae wedi bod yn oce wneud o, ond llynedd.
dymor da iawn yn y Bencampwriaeth ath o Huddersfield i fyny'n do. Do. Ond oes, o mae'na sawl cwestiwn am ei hyder o i fod yn onest, felly gawn ni weld. Rhywun arall wyt ti'n sôn am Gymru, mae David Brooks ar ei ffordd i West Brom, ond mae hwnna'n neud i ti fel, iesgob, mae'na chwaraewyr da mynd i fod O'n i o ddim cwmpas ni. clywed hynny. Ie, so well gyda'i David Brooks na dan i fod, mae rai fi ddeud. A hefyd yn y gyngrair, Sheffield Wednesday, falle ddim eto mynd i dalu am chwaraewyr sydd yn golygu falle fydd o'n bosib dod â chwaraewyr i fewn am ddim, fydd eu cytundebau nhw'n dod i ben, ac o'n sôn fod Phil Parkinson bod yn sbio ar Michael Smith yn y gorffennol, a falle fod o yn fwy o Stephen Fletcher, greu yn yr awyr a pethau, achos mae Ryan Hardy yn chwarae'r sydyn ydi o, ond hefyd oedd o ddiddorol yn ei edrych ar ei ystadegau, ac oedd o di sgorio mwy pan oedd o'n chwarae fel canol cae ymosodol, so falle fysa fo'n gallu dod i fewn yn lle Rodriguez. Felly mae hynny'n ddiddorol. Felly dipyn o straeon yn mynd ymlaen. Caerlir hefyd, Leicester City, so falle fydden nhw'n colli pwyntiau oherwydd rheolau ariannol. Felly mae'n lot o bethau diddorol yn digwydd yn y gyngrair. Unrhyw chwaraewyr eraill, ta ti'n licio gweld yn dod i fewn, Arwel? Dwi'n meddwl, profiad mwyaf sgan ei o wylio Bencampwriaeth ydy Abertawe, mae'n siŵr jyst achos bod nhw'n lle dagos i fan hyn. A fel rheol, mae'r chwaraewyr Bencampwriaeth i gyd o safon. So mae gen ti chwaraewr o safon, lot o chwaraewr rhyngwladol yn y Bencampwriaeth. A be di'r peth sydd ar goll yn aml iawn ydy'r cael y rheolwr i matcho wrach yn de, ti wedi gweld wrach Caerdydd llynedd, newydd rheolwyr yn gyson, dyn nhw'n cael tymor rhan fwyaf ohonyn nhw lawr yn y gwylodion. So, dwi'n meddwl bod o'n fwy pwysig cadw yr ysbryd yna a cadw'r hoci efo'i gilydd a rhywbeth i'w frwydro amdano fo'n hytrach na just prynu chwaraewyr newydd i mewn o safon. Dwi'n meddwl na os gen ti reolwr da sy'n dod â y gorau allan o'r chwaraewyr, mae hwnna yn cyfri lot, dwi'n meddwl. Yn enwedig os ti isio cael shot arni, nid ar y top, ond jyst i oroesi'r Bencampwriaeth. Felly, ond wedi deud hynna, fydd rhaid cryfhau y garfan. Pan ti'n deud enw fel David Brooks yn dod lawr, ydy'n well na pob un chwaraewr sgen ni yn y garfan hyn o bryd? Ydy mae ond ydy. So, a fydd gen West Brom 10 chwaraewyr cystal y bydd. So, ti bron eisiau cryfhau pob adran, bob safle bron, ond oes? Oes, a dwi'n cytuno efo ti, dyna be na Phil Parkinson llynedd yn dda, dechrau tymor, dim ond George Dobson, oedd yr unig chwaraewr newydd yn y tîm yn y mis cyntaf, a gafon ni ddechrau da iawn, ond yn ystod y tymor, oedd Rathbone ar rhain i fewn, a fel oedden ni'n deud o'r blaen erbyn diwedd y tymor, oedd 8 o'r 11 yna'n chwaraewyr newydd yn dod. Felly, mae o'n dda am gadw craidd y tîm a ysbryd y tîm, ond hefyd yn dod â bobl drwad, felly dwi'n disgwyl gweld hynna. Felly dwi'n yn gweld chwaraewyr fydd yn cyrraedd ar ôl i ni fynd ar y daith i Awstralia, sy'n dechrau, maen nhw'n hedfan allan dysil nesa. Dwi'n yn gweld lot o rein i'n dechrau'r tymor, os nad ydyn nhw wedi bod hefo ni ar y daith yna ac yn chwarae'r gemau cyn dechrau'r tymor. Felly mae'r wythnos yma'n mynd i fod yn hynod o bwysig. Da ni rioed wedi arwyddo chwaraewr cyn gorffen efo cyntaf o'r blaen, felly mae'r bobl ar y we sy'n cwyno fod ni'n ara. Da ni o flaen sgediwl i gymaru efo arfer, achos da ni wedi dod â Hardy a sôn fod da ni fod yn agos iawn i gyrraedd. Rhywun arall sa ti'n licio gweld i fo'r? Wel, mae yna lot o falle cwestiwn am pwy sgynna ni rwan, does? McLean, O'Connell, ydyn nhw ddigon da? Felly rhywun yn safle yna, ond sôn am Owen Beck yn doedd. So fo'n rhywun addawol, falle rhy ifanc i Parky, gan i weld. Dwi'n meddwl bod Owen Beck yn un da, achos gafodd y dymor eitha da i Blackburn llynedd, felly mae wedi chwarae yn y Bencampwriaeth, mae'n amlwg o Lerpwl, teulu o Flint, felly mae'n lot o bethau da. Yr unig broblem efo Beck ydy, dwi'n meddwl fydd Lerpwl eisiau gweld sut mae o'n wneud yn y gemau cyn y tymor, a hefyd mae Lerpwl eisiau arwyddo fo eto
fod o'n mod efo blwyddyn ar ôl. Ac i fod yn onest, a well iddo fo neu blwyddyn arall as geith o ddewis lle wneud o fynd, achos dwi'n meddwl fod o cweit yn mynd i gael ei mewn i dîm cyntaf Lerpwl. Felly mae yna lot o... Dwi'n mynd gweld o'n cyrraedd tan ddiwedd mis Awst, i fod yn onest. Felly fod ddim yn un o'r rhai cynnar, ond mae o bendant yn bosib. A i ni delfrydol, mae di chwarae ar y lefel, mae o ddigon sydyn. Mae chwarae fel ti deud ar y chwith yn safle James McLean. Da ni angen rhywun yn y canol, dwi'n meddwl. Swn i'n licio gweld Ben Davies bod Spurs wedi ymestyn i gytundeb o. Da ni ddim yn gwybod be ydy barn y rheolwr newydd o Ben Davies. Felly bysa cael un chwaraewr profiadol yn y cefn hefo Brunt a Clyweth yn dda i gael y bysa, dwi'n meddwl. Be ti fel efo'r? Rhywbeth arall i gofio ydy, mae yna cwpl o anafiadau tymor hir. Cannon, dwi'n meddwl bod o'n ôl i weld yn ôl yn ffordd be di sefyllfa ffal. Mae yna lot i ystyried, fydd Palmer yn mynd, yn bydd, os di Mullin di mynd, fydd mae Palmer yn mynd i fynd. Felly mae yna lot o fylcha yna. Gan i weld, mae Parky fel arfer yn cadw peth, maen nhw yn llwyddo i gadw pethau reit dawel dydyn. So, dros blynyddoedd dwytha, wedyn gan i weld pwy daw. Mae yna lot o potential am newid, yn does a rhyw Turner, gallen ni gael lot o chwaraewr yn symud, dwi'n meddwl. Bydd, a dwi'n meddwl, nes i weld cyfweliad efo Humphrey Carr ac oedd o'n deud fel arfer, maen nhw'n trio dod ar ryw 8 chwaraewr i fewn, a 8 allan, a wedyn mewn ffordd ti'n cael carfa newydd bob 3 blynedd. A dyna be maen nhw wedi wneud hyd yn hyn. Does o ddim rheswm i feddwl na nhw ddim byd yn wahanol. Os rhywbeth, maen nhw angen mwy o drosiant tro yma, achos mae yna lot o'r tîm yma wedi bod yn y gyngred genedlaethol, a mae o'n gam enfawr ymlaen. Da ni'n deud fod o'n gam mawr i Mullin, ond mae o'n gam mawr i bobl eraill hefyd. Ond felly, dwi'n meddwl fydda ni'n brysur, ond falle mae 3-4 yn yr wythnos nesaf cyn mynd i Awstralia, a falle rhyw 3 arall yn mis Awst cyn i'r ffenest gau yn mis Medi. Be ti fel Arwel? Ia, diolch yn gwneud pethau byrbwyll na. Mae'r cwpl o arddiadau hwyd ni wedi gwneud i kind of gweithio. Fletcher, nath hwnna weithio. Neith o gymryd pethau'n eitha pwyllog dyma, neith o'n brysio mewn i'r byd, ond fydd rhaid i nhw ddod â mwy na llon llaw o chwaraewr newydd i mewn, sy'n ni ddweud. Bydd, felly. Adeg cyffrous o'n blaen ni, a felly byw ti'n gobeithio weld yn y bythefnos nesaf yma cyn i ni fynd a chwarae yn Awstralia efo'r. Just un peth, ti'n atgoffa fi am chwaraewr sydd wedi gadael, ond ni heb sôn am Jordan Davies, a dwi'n meddwl oedd yn gymaint o ffactor yn flwyddyn gyntaf Parky a'r ail flwyddyn, mae eisiau dweud, talu tein gyda'i fo, am gymaint nath o, oedd just ddim cweit yn ffitio fewn i'r model nag oedd. O ran y pythefnos nesaf, dwi'n gwybod, mae y dyddiad yn eitha pwysig, mae lot o gytundebau yn dod i ben ar ddwrnod ola Mehefin. Felly, gan i weld, ond fydd pethau yn digwydd tra fydd y clwb yn Awstralia. Dwi'n gwybod sut mae pethau'n gallu gweithio efo'r gwahaniaeth amser a ydy Parky'n cael y gair ola, pwy sy'n dod i mewn. Mae'n od iawn i fi feddwl sy'n mynd i weithio bod yn onest. Ydy, mae o'n amser cyffrous o blaen ni, a wedyn yn Awstralia, gawn ni gyfle i weld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl.